Ingaphezu kwamashumi amahlanu imizi kunye namakhulu-khulu abantu abajongene nemo enobungozi kakhulu yokhukhuliseko komhlaba kwilali yaseMahoyana kwisithili saseLibode kwiphondo laseMpuma Koloni. Ezinye izindlu kulelali zirhangqwe yimingxuma nemisele emikhulu ecandilali nebangela indonga zokhukhuliseka komhlaba. Oku kuguquguquka kwemozulu kwenza uxinzelelo olumandla emhlabeni, kuze emva koko kube khona ukhukhuliseko lomhlaba kwenzeke indonga emva koko. Xa kunetha kunezikhukhula ezihambayo apha zizongena apha ezindlini. Njengoko ububona ke apha kwam mna andinalo nenxiwa ngoba kaloku ligqitywe zezindonga. Ndingumntu olima ikhaphetshu egxini, ndiyasokola. Ndibiya ngeminga ngona ndixa kuba ndingenza ngeyiphi indlela ezemeni ndingakwazi uphumelela kwezilimo ndizilimayo. Ndicela uncedo. Inkosi yakulo mmandla ithi ukhukhuliseko lomhlaba luyingozi enkulu kubahlali abaphila apha. Ngoku siphelelwe ngamathemba ngoba there was a time apho kwafika khona umuntu wasithembisa into kokuba iproject ezawuza izovala indonga, kodwa kuna namhlanje sibona kungenzeki, sibutyhafarha. Amagosa ajongene nendalo akholelwa ukuba le meko inako ukhuselwa. There is a river that's running there. So yona la river it will get sedimentation and then govaleka. Amanzi angabikho that much on that river. So zezinye ze problems that are created by inantsika climate change. Nangona kunjalo isithethi kwiofisi enkulumbuso eMpuma Koloni, umvusi wekhaya sicwesha uthi urhulumente ubekele bucala izigidi ezili-12 mali leyo ezawujongana nokuvikela ukhukhuliseko lomhlaba. Kwindaba ze-SABC ndinkululeko Nyembezi, eLibode.